grande saludo a todos, keridos amigos. Esta vez kero korijir un yerro mio, el ke ize en el mesaje de la otra semana, i es ke el mes ke estamos en el kalendario ebreo es Tevet i no Heshvan, komo avia dicho. Me ekskuzash, ya konosko los nombres del kalendario, de los mezes del kalendario ebreo, ma me se konfundio, komo ya me se aze munchas vezes. Esta vez vos esto mandando dos mesajes de audio. El uno es mio, el otro es de muestra amiga Gloria Asher. Eya avia eskrito una poezia para el aniversario de 25 anyos de Ladinokomunita ke no mos se fado sintir akel dia. I le dishe ke me lo melde i ke lo kero mandar komo audio para vozotros. I los vierbos los vo a meter en el mesaje eskrito a Ladinokomunita. Gloria avia eskrito tambien una poezia a la okazion de muestro primer viaje de Ladinokomunita a Israel en 2007. I tambien eya, antes de esto, en el anyo 2000, al empesijo de Ladinokomunita, avia eskrito una otra ermoza poezia. I estas vos las vo a mandar en las siguientes semanas ke vienen. Kijo dizir ke me esto indo kronolojikamente para atras. La mas mueva poezia vos la esto mandando agora djuntos kon este mesaje, i despues vos vo a mandar la de 2007 i finalmente el primer poema. No importa la sira, ya se ke kada uno de estos vos va a plazer. Kon esto vos desho kon mis mijores saludos i todo bueno, dias buenos, komo siempre, kon muncha amistad. Keridos amigos, aki Gloria Asher. Ya me vinieron tres poezias sovre muestra Ladinokomunita desde ke Rachel la fundo. Agora vos kero meldar la tersera para selebrar muestro 25 aniversario. 25 anyos a Rachel i a la famiya entera de Ladinokomunita. Pasaron los anyos, ya mos desharon Moshe i Matilda i otros amigos ke esten en Gan Eden. Ma djusto agora ya selebramos el 25 kumpleanyo de muestra kerida komunidad. I mira, se izo yene mas real. Mos vemos las karas, sentimos las vozes, no solo en viajes, en videos, fotos, agora tambien en audios, penserios de muestra Rachel. Sentimos, gozamos i mos ambezamos. Ladinokomunita kerida, mashallah, salud i vida.